Taws taws qaib, peb tug ntxiv taws qaib zoo nkauj no, zoo nkauj li no xwb no ces tus vaub ntxhee no ces hu plig ces plig los na, hu plig ces plig los lawm, plig los lawm. Yog tias ntu li no no ces hais tias yog tso kev lawm, yuav mus dab tsi tawm rooj tej, yog saib cai yuav mus ub mus no los hu plig yuav tawm rooj mus ub mus no, tsis neej xyuas tsav los mus teb chaws Nplog tej, yuav mus ua tej qhov deb deb no ces tsis ntshai, tso kev lawm, lawv yeej qheb kev lug rau koj mus lawm. Ho yog hais tias ntom ntom ces zoo zoo li no no mas lawv tsis pub koj mus dab tsi mas koj txhob mus, koj nyob twj ua tsev xwb, ua tej ua noj ua haus xwb ces tsis ua cas. Nyiam zoo no ntom ntom li no mas lawv tsis tso koj kev mus qhov twg li na, koj nyob twj ua tsev xwb os. Nyob twj ua tsev xwb. Ces no yog ib sab ua no, ua no ces peb tias, ua no ces peb tias, ua no tus no qe zog ob tug no ces peb tias cuam muag lawm, cuam muag lawm, tsis zoo lawm, tsis zoo lawm. Ho yog hais tias rov qab yog kuv piav ntawd xwb, ob sab zoo ib yam nkaus na, ib sab no. Yog tias zoo nkauj tab sis mus taub no tsa tsa ntawm peb hais tias tsa tsa pob ntseg mloog lawm, tsa tsa pob ntseg mloog lawm. Tej zaum yog koj mus ua dab tsi, yog hais tias koj mus hu plig tom tej los hu plig tsev no mas lawv nyuam qhuav hnov nyuam qhuav tsa tsa pob ntseg mloog xwb. Yog hais tias koj hu plig tub yog nyab tej yuav mus ua tshoob ua kos tej no mas tej zaum uas mus yuav muaj uas yuav cov nyom me ntsis ces lawv tsa tsa pob ntseg mloog ces yuav puas muaj teeb meem ne. Tsa tsa pob ntseg mloog, ces tsis tau tsa pob ntseg mloog puas muaj teeb meem. Los puas yog tias koj yuav mus ua tshoob mas koj yeej hnov ib co lus tsis zoo nkauj lawm mas koj mus ua mas koj yeej paub tias mus mas tej zaum yuav tau los puav lus zoo. Ho yog hais tias tus taws qaib mus piav ntawd xwb, ho yog tias tus nplaig ne, tus nplaig yog hais tias, tus nplaig yog hais tias ob tug no li no ho nkauj zoo li no ces plig los na, plig los lawm tus nplaig, tus no yog tus nplaig os, peb saib tus no xwb os. Tus no, ob tug no nkauj zoo no ces yog plig los lawm os. Ho yog tias tus plig no, ob tug no nkauj no tab sis tus no ua nkaus lawm ces yog plig tsis los na, plig tsis los. Ho yog tias tus plig no kauv no ua lub qab qwj no mas yog tus plig mas tej zaum yog zwm lawm, zwm av lawm. Los puas yog hais tias yog me nyuam mos no mas hais tias yuav yuav khi tes los puas yog li cas, yuav ua neeb khi tes los yuav thov niam qhuav txiv qhuav khi txoj hlua rau. Yog hais tias li ntawd na, li ntawd. Yog hais tias zoo nkauj li no xwb, los ib yam li no xwb ces plig los zoo lawm. No, xuas ntau mas muaj ob yam ntau xwb. Peb yam, ib yam ntsej ntsej li no, ib yam tsis los, ib yam los, ib yam kauv, muaj peb yam no ntau xwb na. Tus nplaig, lub taub hau, saib khaub khaum na. Lub khaub khaum yog hais tias hau siab siab vam tawv taub hau yuav luaj lwm tej lawv tawv tas lawm no mas, no lub taub hau dawb dawb lam lam xwb no ces nyias nyias thiab lam lam xwb no ces yus txom nyem na, xyoo no yus khwv tsis tau nyiaj. Yog ua hu plig peb caug tej ces koj khwv tau nyiaj na. Tab sis mas koj ho tsis muaj mob dab tsi. Lub taub hau no nws muaj tej teej dub voj hauv no mas yog hu plig ces peb caug no ces xyoo no koj yuav khwv tau nyiaj los koj yeej muaj nyiaj me ntsis lawm. Yog hais tias uas hu plig muaj ib teev loj loj dub dub hauv no xwb no mas hauv no nws yog hais tias qub qub lawm no mas yam muaj mob khaub thuas tej mas twb dua dhau lawm. Dhau lawm, no tsis siav lawm, twb qub qub lawm, ntev los lawm. Yog hais tias muaj qhov tshiab tshiab no mas, qhov tshiab tshiab no mas ib qho mas yog sub na, ib qho mas yog sub, ib qho mas yog hais tias yog nto ncauj lawm no mas txhob tawm rooj, txhob mus ua tej qhov deb deb los mus ua tej qhov dej ntsawj rau yus, txhob mus ua tej qhov ntawd, qhov ntawd mas yog dej ntsawj, tsam muaj ua teeb meem. Tham li no, yog hais tias taub qaib hu tsis, taub qaib ntawd tsis yeej tsis siav no ces nws haus tsis siav xwb, ntshav tseem nyob tes tsis siav xwb, tsis ua cas. Ces tau qab yus piav ntawd xwb na. No ob lub qhov muag, yog no ob qhov muag ces yog puv puv nws zoo nkauj ces tsis muaj teeb meem zoo li na. Qhov muag ho tsis puv ho saum lub sab lawm no mas tej zaum yuav tim plig plig tim plig me ntsis. Nws kuj nyob ntawm tus qaib ntawd thiab. Qaib mas tej zaum yog hais tias tej yam tseem ceeb mas tej los mus ntes qaib yog hais tias ua tshoob ua kos mas lawv mus xaiv tus qaib zoo nkauj tuav tau mas qaib yeej ko taw tseem zoo nkauj los tus qaib zoo nkauj. Koj txhob ntes tej qaib dog dig os, tej qaib zoo nkauj ua mas xwm ntau tsis zoo ntau. Los ces ntes tej qaib dog dig, tej qaib twb mob mob tej no mas qhov no tsis zoo na. Zoo ntes tus qaib kom zoo nkauj, zoo. Kuv piav no rau koj na, nej xyuas li no xwb. Vim kuv paub kuv saib los mus xwb na. Ces ceeb mas qhov uas tias qhov liab liab no mas qhov no mas nej yuav tau caiv mas caiv txhob kov riam kov txuas pom los tej qhov mus nuv ntses li, cov me nyuam nyiam mus ntses pom los tej yam dab tsi mas ntes ntsawj lawm mas yuav tsum nyob hauv tsev xwb txhob mus dab tsi lawm na. Qhov liab liab tshiab tshiab nto plaws saum ncauj no lawm, tus caiv hauv tsev txhob mus dab tsi na. Piav no rau nej xwb, tej yam uas yam peb saib los mus yam muaj yam tsis muaj, yam muaj teeb meem tsis muaj teeb meem ces peb saib los yog peb pom ua no xwb. Yog qhov hais tias ntxim puas tas kuv piav, yog hais tias tus qaib no muaj peb tug rau xwb, tus txeem no tab sis mas muab tais li no lawm no mas, yog hais tias koj yuav mus xyuas teb xyuas chaw mus holiday no mas, ua zoo ib tsam uas koj nqa khoom txhaum mus ces nom tswv lawv khuj koj, khuj koj, yuam koj, khuj koj, nplua koj nyiaj na. Yog plaub yog ntug ces ua no ces tais koj li no ces koj mus hais plaub koj swb plaub a. Ces no yog qhov no tsuas yog hais tias tsuas muaj qhov ntawd xwb. Yog hu plig lwm yam mas nws txawm ntau tsis tshua ua tais li no, tsis tshua tais li no. Txawm yog hais tias mus holiday ntev los mus deb mas thiaj kawg tej xwb, yog tias yog hauv vaj hauv tsev los yog tias hu plig tej xwb ces hu mas xyov ntau yeej tsis tshua tais li no, tham li no xwb. Tas li no xwb. Saib.